Diyos maray na aga sa inyong mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato, ang novena, kay Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome its sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. In every need, let us come to you with humble trust. In all our doubts, perplexities, and temptations, in hours of loneliness, weariness, and trials, in the failure of our plans and hopes,
in disappointments, troubles, and sorrows, when others fail us and your grace alone can assist us, when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, when our heart is cast down by failure, when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, when we feel impatient and our cross irritates us, always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Lamb of God who takes away the sins of the world, spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so inclined to pity be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi na sabotan, asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalauigan tig-inita, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamipi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamipi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamipi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamipi mo kami. Matukaw po ang kapos. Sa giraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, ang sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod man sa mga kahagadan kan mga minasunod. Pasasalamat for John Gregory Calio sa iyang second birthday, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Dan Navera, para man sa 60th birthday ni Efren Lana, sa kahagadan kan Lana's family, for all the blessings received and answered prayer ni Sipcon asin Siapno families, asin pasasalamat ni Domingo Peñaflor and family, Leticia Bacodis asin kan Lauta family. Iguaman espesyal na mga intensyon ng mga minasunod para sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family,
Special man na intensyon si Rosalie Versosa for good health, safety, physical, and spiritual healing kan sa iyang pamilya asin mga tugang, dulot kan sipkon asin siyap no families, asin man to pass and obtain a favorable result of the medical examination for the visa application in New Zealand sa intensyon ni sipkon asin siyap no families, para man sa successful approval kan sa iyang US immigrant visa and application ni Maria Vivian Mercado, as in to pass the RCG exam for guidance counselor ni Rosario Gonzalez, as in for successful operation ni Paul Cruel sa kahagadan kan Cruel family. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, sa kahagadan ni Rose Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Maria Luz kan St. Agnes Batch 75 to 79, Karina Elmar Charvin kan Diskaya family, Jose Ninilfa Lee and family, Nestor ni Emerita Iribaya and children, Sheila Jacinta kan Asupardo asin Cantara families, Francisco kan FNS Velasco, sa kalag ni Melvin ni Jose asin sa kahagadan ni Jose asin Evelyn Diaz, sa kalag ni Maria Lerma, sa kahagadan kan Aycocho family, kay Digna ni Juanita Karitov, asin sa kalag ni Eusebio, sa kahagadan ni Billy Lorica, Poor Souls in Purgatory, ni Madonna Magdaraog, sa para sa first death anniversary ni Erlinda, sa kahagadan ni Arthur Escolano and family, sa kalagman ni Onofre Sr., Angelina, as in All Souls in Purgatory, kan Sipcon, as in Siap no families, sa kalagman ni Rosa, as in Nicolas, kan Lauta family, kay Benjamina, as in Jose, kan Di Guzman family, kay Emmanuel, ni Lorna Ryan and family, as in sa gabos na kalag, sa kahagadan kan ni Celestina Magdamit. Matinog na po ang gabos, as inawito niyato ang awit sa pagpuon. Mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwan. Inapod magibanan, tinipon langit sa sa Diyos na sa tukang tubos. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka Ama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangan, mapa sa ito. Asin sa imong espiritu. Special niya itong idinudulot ining Santa Misa kunya na Lunes sa pagtaong ondra asin pag-arang kan tabang kan mahal na Santo Niño. Lugod pa man sa tuyang pagtubod bilang sarong pisog na itinanom sa satuyang mga puso, padagos niya ito ining madara sa pagtalubo asin pagbunga sa satuyang buhay. Ngunyan, midbidunta, ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo kitang magselebrar kay ining banal na misa. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan,
Asindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mambibi kita. Ika, O Diyos, na nagandam para sa mga namumuot sa imo kan mga dain nahihiling na karahayan, pabulusaan kanadman kan pagkabuot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmaot. Huli kay Jesucristo ang kakurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Uminabot sa kuya ang tataramonin kagurangnan, aki ingin tawo. Uya, pigla kong hahaleon sa imo ang kaugmahanin sa imong mga mata. Alaga, dahi ka magmundo, asing dahi ka magtangis. Dahi magbulos ang luha sa imong mga mata. Mag-agrangay ka, alagad bakong makusog. Dahi mo pagtangisan ang gadang, ibugtak mo ang bugkos sa payo, magsandalyas ka, dahi mo pagtakpan ang sa imong ngabil, dahi mo kakanon ang tinapay nin mga nagmumundo. Pagkabanggi nagadan ang sakuyang agong, asin pagkaaga ginibo ko ang ipinagbubuot sako. Asin hinapot ako kan mga tao, dahi mo ikasaysay sa mo ang kahulugan kan gabos na ining mga bagay na ginigibo mo. Kaya sinabihan ko singda, uminabot sa ko ang tataramonin kagurangnan, sabihi ang mga taga-Israel, ini ang sabi nin kagurangnan, babasang-basangon ko ang sakuyang santuaryo, ang kamurawayan nin sa indong kapangyarihan, ang kaugmahan nin sa indong mga mata, asin kamauotan nin sa indong kalag. Ang mga aki nindong lalaki asin babae na binayaan nindo, magkakagaradan sa espada. Gigibuho nindo ang ginibo ko, dain nindo tatahoban ang sa indong ngabil, dahi kamumakakan kan tinapay nin mga nagmumundo. Ang mga bugkos sa indong payo mawawalat dyan, ang sandalya sa indong mga bitis, dahi kamo magmumundo asin dahi kamo magtatangis. Alagad magkakaurubos kamo, hulikan sa indong mga karaatan, asin maghaharaya kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Liningawan mo ang Diyos na nagtao sa imo nin buhay. Liningawan mo ang Diyos na nagtao sa imo nin buhay. Liningawan mo ang gapo na naglalang sa imo. Liningawan mo ang Diyos na langaki sa imo. Nahiling ininin kagurangnan asin na baldi, na panausyanin kaanggotan sa saiyang kaakian. Liningawan mo ang Diyos na nagtao sa imo nin buhay. Olay niya, tataguon ko ang sakong lalawgon sa sainda, asin hilihon ko kung ano ang saindang maabtan. Huli ta sinda masumbikal na kapag-arakian, mga aki na dai, mayo nin pagtubod. Liningawan mo ang Diyos na nagtao sa imo nin buhay. Pinagpaimuninda ako kan sa indang pagsamba sa bakong Diyos. Pinaanggot ako huli kan sa indang mga Diyos-Diyos.
Papaimunon ko man singda, tamaataman ako nin ibang banwaan. Papaangguton ko singda, tamaampun ako nin kulapos na banwaan. Liningawan mo ang Diyos na nagtao sa imo nin buhay. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sabi mo, Diyos sa kadagog ako sa mga karamon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangan, mapa sa ido. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagrani kay Jesus ang sarong barubata asin naghapot, Maestro, anong marhay ang dapat kong gibuhon tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkoran? Si Jesus nagsimbag, tataw ta ako hinahapot mo kung ano ang marhay. Saro sanan marhay kung buot mong lumaog sa buhay utubaan mga tugon. Ang barubata naghapot, arin na mga tugon. Si Jesus nagsimbag, day ka magadan. Day ka magdurog sa bako mong agong. Day ka maghabon. Day ka magputik asin magtugod-tugod. Galangan mo an sa imong ama asin ina. Kamutan mo an sa imong kapwa. Siring kan pagkamuot mo sa imo mansana. Ang barubata nagsabi, iyan gabos, inutob ko na. Ano pa ang kulang sa kuya? Si Jesus nagpahayag, kung buot mong maging tunay na banal, ipabakal mo ang gabos mong sadiri, asin itao mo sa mga duka, asin magkakaigwa kanin kayamanan sa langit, dangan madya, asin sumunod ka sa ko. Pagkadangog ka ini, namundo ang barubata. Kulitas siya mayaman. Mga dugang, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Ining hapot kay ining barubata o sarong mayaman na lalaki sa kagurangan ini man an hapot. Siguro we also quietly ask our Lord, what must I do to attain eternal life? Magsimba, magibuning karahayan sa kapwa, day magturog sa misa. Ano ba talaga? It is as if he was asking the Lord, Lord, I'm trying to be good, but why is my heart still restless? Ginibo ko naman gabos, inutob ko na gabos na tugon, pero bata tagari may namamati pa akong kulang sa sakuyang puso. I feel that vacuum. Gari baga may bakante pa sa puso niya to. Ang rason, mayaman kaya siya. He had many possessions. Of course, he obeyed the commandments. He was a good man, and yet something was missing. Kaya ang simbag baga sa iyakan sa tong kakurangan, gusto mo na maging marhay? Sell what you have. Then come, follow me. Ipabakal ang gabos mong saliri, asin sumunod ka sa ko. Kaya sabi sa ultimong parte kan Ebanghelyo, pagkadangog niya kaini, namundo siya. He went away sad, for he had many possessions. Siguro bako man so kayamanan niya ang pinaka-problema, but his attachment duman sa iyang kayamanan. Ibaga sa buhay ta, okay lang. Lalo na ngunya na panahon, maski gurang na, okay lang na igwa kang cellphone. Kaya lang kung ika na ang nagiging uripon kan cellphone mo, bako na ito magayon. Halimbawa, pag mata-mata mo, imbis manguros, aring tulos ang gigamiga mo, cellphone. Nagsisimba, nagsi-cellphone. Sirig ka iyan. Nagiginakitang sadiri kan sa tuyang mga pag-sadiri. So, kaya duwang simpleng leksyon ang pwede tang mano dan ligdi. Mitsan, pag nakamati kita nin, sabihon ta,
restlessness. O sabihon ta na iyan, holy restlessness. So, garida ika bagang mapalagay, baka iyanaan imbitasyon sa imo kan Diyos sa imong buhay. Ining lalaking ining barubata, he had everything, but still asked the Lord, what do I lack? Sometimes we have money, we have achievements, komportable ang buhay ta, but something inside us still says, there must be more. May parang hinahanap ka pa sa imong buhay. Asin ano iyan? Yaon inidigdi sa sinabi kan kagurangan, madya, sumunod ka sa ko. Sabi kayan, our deepest hunger cannot be satisfied by having more, but by having Christ at the center. Yan. Kung yaon sa imo si Kristo, you have everything. You may have nothing in life, but if Christ is in your life, you have everything. You may also have everything in life, but without God, without Christ, you are nothing. Tandaan ta po iyan. Ikadua, ano itong mga bagay na nahihirapan po kitang i-let go sa satuyang buhay? That precisely these things would hinder us from really following Christ. Jesus was not simply asking for His money na ipabakal mo gabos mong saliri, itaon mo sa ko ang kwarta. No, He was asking for His heart. So puso, kaya ining barubatang ini. Minsan kaya, ang inaapod niya tong attachment, bako man sa naining sa kayamanan, pwedeng attachment sa pride, posisyon, comfort, resentment, or attachment sa sarong relasyon, or our attachment to control everything sa satuyang buhay. Gari bagatig sasabi ta na, okay, masunod ako sa imo kagurangnan, pero ini, day mo paghalion sa kuya. Minsan, kaming mga padi, ngunyan madali na po ang reshuffling. Mabaralyuhan na. So iba, ay, habo ko ngaya sa parukyang iyan ta. Bako ngaya aircon ang kwarto. Mainiton ngaya ang simbahan. Di ba? Sometimes we are attached to these things. Baka bako lang kwarta ang satuyang attachment. Baka pride. Baka selfishness. Di ba? So, that may be precisely the thing Jesus is asking us to surrender. Kaya agado niya to sa laog kay ni Lisa ang atugang. Na lugod pa man kita, instead of being attached to the things of this world, we must try to be detached from them so that we can really, wholly follow Christ sa satuyang buhay. Amen? Sa ngaran ka na maagi sa Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tangalingan sa ko asinan sa indong atak,
maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnanan sa mong mga atang nahuli ka iyan nahahaman ang mga mamuraway nariribayan, tanganing kaming nagdudolot kan mga tinaomo, magkanigong sa imo man sa na mag-ako. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos asin na angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada nan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, na sa rugaring nabuot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tailian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakot, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarag, na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Dirumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalogon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kay bahan si San Charbel, nakainto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, makanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo,
ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos ton na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga. An sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iras niya to sa labag sa roan inako katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, baka akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Panunggang pamana na inidaw minsa puyang dukhang puso.
Mamibi kita. Huli kaining mga sakramento kagurangnan, kaming nakisubaro kay Kristo, mapakumbabang nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinaban, pagkaling kong makisumaro sa iya sa langit. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa Indo Kabos. Kitang mga oral daw na nagsisimba, I would like to encourage you na magkaigwa po kay itong prayer booklet na reprint tagirare, tig-publish kan sa tuyang parokya. Araw po kayan kasadit. So that pag nag-attend kitang misa, mga novenas, everyday, pag Lunes, Santo Niño, pag Martes, San Antonio, pag Miyerkules, Our Lady of Our Mother of Perpetual Help, pag Huwebes, St. Jude, pag Biyernes, San Padre Pio. So nakakasunod po kita. Yaon po dyan ang kopya. Kung gusto lang po nindo, available po yan sa tuyang opisina. Yan, salamat po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. God sent you to us, oh beloved child. Always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Salamat po. See you tomorrow. Good morning.